Sebagian besar wilayah Toraja diguyur hujan disertai petir hingga angin kencang pada Rabu 21 Februari 2024 sore kemarin hingga tengah malam. Selain itu, akibat curah hujan yang tinggi membuat aliran sungai meluap dan tanah amblas di beberapa wilayah Toraja. Salah satunya di Jalan Poros, Kecamatan Sopai, Toraja Utara, Sulawesi Selatan. Jalan poros ini menghubungkan Kabupaten Toraja Utara dan Tanah Toraja di wilayah Kecamatan Rantepao. Dari pusat kota Rantepao menuju lokasi tersebut berjarak 3 hingga 4 km dan hanya berjarak 50 meter dengan kantor Kecamatan Sopai. Terpantau di Jalan Poros Kecamatan Sopai, sebagian bahu jalan ditutupi material tanah amblas. Selain itu, kabel listrik PLN juga jatuh dan rata dengan tanah. Akhirnya warga sekitar bahu-membahu menyingkirkan material tanah amblas dengan alat seadanya seperti cangkul dan skop. Warga membersihkan material longsor tersebut dari jalan sehingga bisa dilalui kendaraan roda 2 dan roda 4. Meski demikian, pengendara harus tetap waspada karena jalan masih licin akibat sisa material tanah amblas. Selain itu, aliran sungai di sekitar jembatan alang-alang nampak masih cukup tinggi. Tidak hanya itu, beberapa pohon yang nampak tumbang akibat angin kencang melanda. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.